Hola, les voy a mostrar la falla que está presentando la 3070 Zotac que compré hace unos meses en Compra Gamer. Eh, Estaba jugando y se prendió el ventilador, bueno, los dos, pero noté que empezó a hacer un ruido bastante fuerte y sí, me fijé y es este ventilador izquierdo de la placa que hace un ruido como si estuviera rozando con algo de una parte del disipador de abajo. A ver si se puede escuchar. Es como que roza. Y el ventilador de la derecha no hace nada. O sea, no, está bien. Este está perfecto. Es el izquierdo el problema. Eh, Como que rosa. Y a 50% que es cuando se prende hace un ruido muy fuerte. Acá se siente poquito porque, bueno, lo estoy haciendo empujando con el dedo, pero cuando se prende jugando es muy fuerte.